Terminal numero 9, numero 18 Zeco, numero 19 Peruzzetto. Redondo! Freccia! Freccia! Bella! Apre!